vous accompagner ce matin, Mervyn Button au micro et comme co-animateur de l'émission, Zaid Amir, président de la Dealers in Imported Vehicles Association. Zaid Amir, bonjour. Bonjour, Mervyn. Donk, bann sant de fitness prive inn rant an operasion depi mardi dernie. Se enn proze ki pa inn fer linanimite, ki inn dekriye, e ziska ler ena boukou dinterogasion. Dayer, sur Top FM, nou ti demontre kouma sa proze la, li kapav reprezant enn kou de masu pou lapopilasion. Pou sinplifie, avan, le tes de fitness ti pe fer par la NTA e kas ti pe servi pou fer devlopman dan pei, me aster ki pe arive, servis la inn privatize ek bann operater pou sertennman angranz bann profi. Dan enn lot ord dide, bann veikil ti kapav fer fitness zis dan de sant avan, a Port-Louis ek Forest Side, aster ena trwa, a Forest Side, Plaine Lauzun ek Laventure. Si ou anvi intervenir lor sa size la, telefonn nou sur le 213 77 77, le 213 77 77. Zaid Amir, ou ki konn sa dosie la bien, plizier vwa ti elve kont sa proze la, ki nou rapel enn proze de lansien rezim. Apre lantre an operasion de trwa sant de fitness, ki ou pwin de vi mintnan? Bon, li bon ki nou fer resortir ki enn premie proze ki ansien rezim, ki le gouvernman an plas finn les ale. Zot dir kontra beton, zot pa'nn mem rann kontra la piblik, e zot inn ale, e zot, la, li tou sanm indike pou ena zis trwa, pa pou ena sink, sis, set, 10. E mo deziem pwin ki mo bizin fer resortir tre bien, se ki apartir mardi, se NTA ki pe servi bann laparey dan sa trwa sant la, se NTA ki pe kontign fer fitness la, tes, servi zot laparey e issue fitness. Ena enn bil dan parlman, enn amannman ki pou pase, kan li pou vini, ki li pou asint, lerla bann sant prive la pou vinn an fonksion. Bann norm, nou ena bann gran kestion taler dan lemision ki nou pou koz lor bann norm, corruption opportunity, e lor bann sif 7 an, 5 an, lor profitabilite, e sa lot laspe, kan veikil pa bon, dan konbien letan ou gagn drwa retourne, pena pou repeye. Trwa laspe ki nou bizin get tre, tre bien. Top FM ti montre kouma sa desizion de privatize le sant de fitness li pou afekte lapopilasion, les automobilistes, le pri ti pou pas ziska 650 roupi pou bann loto an 2017, 2018. Toutfwa, dan bidze, Pravind Jugnauth inn dir ki li pe zel sa ogmantasion la, e par laswit, il s'avère que le prix de test li res a 600 roupi e ki gouvernman pe akord enn sibsid de 200 roupi pou sak veikil pandan le trwa prosenn zane. Apre sa, avek os du kou de la vi, se bann konsomater ki pou bizin asim bann os dan pri. Dan se ka, avek bann pri ki pou kontrole par bann sant prive, bann konsomater, kom redoute deza o debi, Zaid Amir, si se ne leseans inn retarde, bann konsomater, zot pa pou koumsi livre dan lagel di lou? Bien sir, ena bann laspe teknik ki bann sistem la, ena wit pwin teknik ki teste par laparey, ena enn bon nomb pwin de obzervasion, e la, sirtou lakestion ki res poze, si li'nn trouv, par exanp, enn fot, li pe trouv ou sispansion pa bon, pou repar enn sispansion, li pa dir exakteman kwa, ou bizin al get ou mekanisien, kan ou retourne, konbien lertan oubien konbien zour ou kapav vini. E se sa, e kan ou vini, eski ou bizin repeye? E la, mo per mwa, ki kan bannla kapav la, azordi la, li 10 poursan, si sa vinn 20, 25 poursan apre, setadir le nomb de 175 000 veikil, li kapav fer li vinn 250 000 veikil par an, zot fasilman zwe avek sa. E mintnan, transparans. Transparans dan sistem la. E eski la NTA kom regilater, li'nn inform tou bann garazis, bann otomobilis, ki laparey pe servi, e bann garazis bizin ena sa bann laparey la. Zot kontrol ou veikil dan garaz kot ou abitie, dapre bann norm sa bann laparey la, pou et sir e sertin kan ou pe ale, tou korek. Lagran kestion ki reste, ki sa ek sa bann Laparey la, mo'nn al vizit de sant ziska ler ki paret idantik. Si trwaziem sant la, si so bann laparey idantik, mo ena boukou kestion, ki manier bann la inn zwenn pou kapav amenn bann laparey idantik, mem mark, mem fourniser. De bann lane pa'nn servi, enn exper ki finn met tou an mars. Ki sa exper la, sa? MSB, Mauritius Standard Bureau involve, parski nou, nou konn lotorite, gouvernman. E la, mo fer resortir enn pwin ki mwa, ki mo ti letan diferan, se ki NTA kouma enn body, li bizin kontrol tou li. Li, zordi, ti bizin ena bann ofisie NTA dan wikenn, kontrol bann bis ki fer lafime. Me malerezman, rol la ti inverse, zot mem ti pe donn nou fitnes e zot pa ti pe kapav kontrol ou. Zordi, NTA kouma enn soz regilater, li bizin les bann la fonksione, me li bizin enn eyes permanan lor zot ki zot pe fonksionn dan legalite, dan norm, apre li kontign kontrol ou veikil lor larout e anpes ki bann la fer bann abi. Tre sertennman, nou ena kelke zapel an lign, Zahid Amir, ki nou pou pran toutswit. Nitin ki avek nou. Bonzour. Wi, bonzour, bonzour, bann misie ki lor plato. Bonzour. Bon, ansien rezim finn fer bann sant fitnes la, finn privatiz bann sant fitnes la. Ou kone ki fer, parski dan lepase, ti ena tro boukou, kouma ena dimoun, zot ale, zot donn enn dite, kafe, zot pe donn enn koka, pe fini gagn fitnes. Hein? E swit a bann aksidan ki ti pe arive, lerla ki inn pran enn desizion pou fer sa. Ok, inn fer sa, li bon. Mwa, mo pa kont sa, mwa, parski si mo loto bon, be kifer mo bizin per? Me enn zafer ki mo poz mwa lakestion, e mo lans lapel komie fwa lor radio mem, ki sa bann sant fitnes la, zot, kan zot, enn loto pou al lor tes laba, ki loto, ki kamion, ki bis, ninport ki masinn. Be sa bann la, zot ti bizin fini pibliye enn lalis ki zot pe cheke dan bann masinn la pou dimoun la, avan al fitnes, zot fini met zot masinn azour. Par exanp, plak nimero. Ena dimoun fer an, bizin fer, sipa an tol, sipa an fib, sipa vit tinte lor parbriz, bizin, sipa pa gagn drwa, ena bann la mete kouma enn barsole. Be tou sa bann zafer la, zot ti bizin fini pibliye li, lerla dimoun la ale. Gete, nou pa kapav nek vini dir ansien rezim, inn tegn kamera, zordi 80 dimoun la, ou 80 dimoun inn mor. Mo ekout zot dan laradio, mersi. Mersi pou intervansion, Nitin. Nou ena enn prosenn apel an lign. Philippe ki avek nou. Bonzour, Philippe. Alo? Wi. Wi, bonzour, Philippe, ou an direk sur Top FM dan Leve Moris. Mwa, mo pe poz enn kestion lor zafer fitnes. Wi, zot donn enn konpagni, mo tann dir, mo pa konn si vre, zot donn enn konpagni bis pou fer fitnes. Sa ki mwa, mo pa li vre. Me mo demann mwa komie bis vinn fitnes? Komie bis, bann plizier konpagni bis? Zame mo'nn trouv zot vinn lor fitnes. Me kouma sa pou pase? Ou gagn bann bis ki lafime partou pe roule lor larout. E aster, mo tann dir, mo pa vre, mwa si mo ena loto fitnes, mo ena loto 20 an pase. Ape pou pran mo loto, mo tann dir pou roul sa lor enn roulot, pa pou demantibile mo masinn, kisannla ki pou pey sa bann fre la? Mwa, mo pe trouve zot pe rod eliminn tou sa bann vie loto la. Mwa, mo'nn al Langleter, mo'nn trouv ena Mahindra pe roule. E mo demann zot komie aksidan vie loto ena. Hein? Zot pa pe fer enn sinema, Bondie, pou eliminn nou bann loto. Si zot anvi eliminn nou loto, gouvernman bizin donn nou enn lamone kouma Lafrans, bann lezot pei. Donn nou enn sibsid, nou kapav aste loto. Mersi. Wi. Se enn dominer ki zot pe fer ek bann ti dimoun, parski nou, sa nou mwayin. Sa bann BMW ki pe roule la. Al ogmant zot fees. Sa ti bizin fer. Nou, enn ti loto pou nou ti fami, nou pe roule 20 an, pe roul ras sa. Li pa bon. Konpran? Kan zot bann lari, bann lari mem napa bon. Mersi. Mersi boukou pou lintervansion, Philippe. Nou pou revinn lor seki ou finn dir avek Zahid Amir dan kelke minit. Avan sa, nou pran ankor kelke zapel. Isaac ki avek nou. Bonzour, Isaac. Toultan ansien rezim inn pouri nou institision pou protez sekter prive. Mwa, mo pa dakor avek sa, seki minis infrastriktir pe dir, alor seki ansien rezim inn fer, dir beton pa pou kapav kase. Ki apel pa kapav kas beton? Ou trouv beton, si ou anvi kas beton, ou pa kapav kas beton, be ki manier beton Betamax la finn kase? Tou kiksoz ki ansien rezim inn amenn sa, dan sa pei la, mo dir sa gouvernman la, nou finn vot li, nou finn donn li enn mazorite pou rezet tou rezim, ansien rezim. Pa vinn dir nou beton aster la, nou pa konpran beton. Si ena beton, ena bel bel masinn pou kas beton. Parski ansien rezim, toultan inn rod plin, inn plin pos gran gran dimoun dan sa pei la. Ki nou pe koz ansien rezim? Al get tou sa institision la, Air Mauritius pa finn pouri ek ansien rezim? Mo dir dimoun, al lir Weekend semenn pase, li paz, trwaziem paz, al get ansien rezim, si li ti resi aste sa sis Airbus ki ti pou aste avek pei deor, al gete ki manier nou ti pou pase, nou ti pou pey sa. Nou, lepep ki ti pou pey sa, ti pou ena enn kabinn spesial dan sak avion pou lerwa lion vwayaze. Nou pe koz ansien rezim, nou fode pa nou tous bann kiksoz ansien rezim seki finn fer, nou, nou bizin met nouvo rezim pou amelior lapopilasion. Parski sa fitness ki pe ale la, yer mo'nn al fitness. Yer mo'nn al fitness, 5 er tan mo'nn pase pou gagn fitness. Enn. Me bann dimoun ki dan fitness la, zot korek. Me sa sistem la, nou pa kapav swiv sa sistem la, ansien rezim. Mo pa dakor ditou ar sa. Mo dir minis infrastriktir, fer bien atansion. Dan sa enn kanpagn ki li ti fer oparavan, li ti gagn kout karay pwason. Anil Bachoo, zordi kan Anil Bachoo pa fer bon servis, zordi li finn dan kann. Alor tann bien oditer radio seki pe dir. Mersi boukou. Dakor, Isaac, nou'nn konpran ou pwin. Nou pou pran enn lot apel avan de kontinie le deba sur le plateau. Yash ki avek nou. Bonzour, Yash. Alo? Cyril plito ki avek nou. Bonzour, Cyril. Wi, bonzour, misie, bonzour linvite. Bon, mo ti le konn enn zafer, kone, get lontan nou ti pe al fitness, alor nou fini peye, kan nou fini peye, nou pase, misie la chek nou masinn tou, nou rantre, li donn nou sipa 1 an, sipa 6 mwa. Alor, vedir, fode krwar ki nou masinn bon ki li donn nou. Azordi nou pe met tou kalite lalwa, hein, si mo pou dir enn zafer, mo ena de transpor, le 31 desam ki mo bizin al fitness. Eski ou krwar le 31 desam, si kouma mo rant laba, misie la dir mwa koumsa mo masinn pa bon? Vedir, mo ena enn biznes avek mo ena enn vann, plis mo ena enn lot vann ki mo roule. Alor, vedir mo pa kapav roule, mo bizin al rod mo mekanisien, si ninport ki zafer ki pa bon dedan, hein, ou dimann mwa, sipa enn zour ki pou kapav al fitness, sa le 31 desam. Sa enn zour kapav fer fitness sa, hein, mo pa dakor ditou avek sa bann dat ki mete la. La, omwin le 15 desam ki mo bizin fini pran tou mo prekosion neseser, lerla ki mo pou kapav al fitness, hein, ou dimann, me sa bann lalwa ki misie Nando Bodha pe mete la, li pa korek, e mo felisit sa misie ki ti dir ki ena bis pa, e laverite, mo pa trouv bis al fitness, hein. Boukou konpagni, mo trouv zot bis ki pa al fitness, hein. E fode ou get sa bann lafime la, ou pran lor sime nef mem, ou gete, e mo pou dir ou, kan ou rant lor plizier, lor bann obstak, kan sa bann bis la pe anbale par zot vites, pe kaka lafime ki ou bizin ralanti deryer. Se tou ki mo dir, NTA bizin pran sa bien kont, hein. Pourtan zot lor larout, parey kouma bann dimoun pe dir ou la, zot bizin lor sime, zot bizin gete sa bann masinn. Ki manier sa bann masinn la pe roule, pe kaka lafime, hein? Mersi boukou. Panse ou'nn soulve enn pwin ki ase pertinan, Cyril, lor sa zafer bis la, Zaid Amir. Lor bis, li vre ki ena de konpagni ki ena bann konfli dintere parmi sa trwa la. Lakonpagni Autocheck, so sister company, so UBS, tou dimoun kone. La, li sanble ki bann ena enn akor an ekri ki li pa pou verifie so bann bis, so bann bis pou al Forest Side. E bann kamarad de Eastern osi inn rasir mwa, e sa zot pou bizin dir, zot ena enn sister company ki ena bann masinn beton, bann kamion ki sarye beton atraver Moris, e zot osi ki zot pe dir zot bann kamion pou al fer tes dan enn lot plas. Sa, premie kestion pou ki pena konfli dintere. Mo'nn dir o debi de lemision, se ki pa finn ena enn linformasion, enn kominikasion pou sa miz an pratik sa nouvo sistem la. Setadir, la NTA pa finn kominik ki bann norm ki pe, sa wit norm etabli la, a bann garazis, a bann otomobilis, pou zot pran bann mezir de prekosion. Sa zafer plak nimero la, li ankor flou mem sa. Eski bizin tou plak nimero konform, wi oubien non? Vit tinte, lalwa, tou dimoun kone ki pou arive la, e si, met enn kominike pou ki dimoun la okouran. Se sa zisteman ki loditer Nitin ti pe dir, pibliye enn lalis de tou bann zafer ki pou tcheke, koumsa kan al laba, pa dir pou sesi, pou sela, ou pa pou gagn fitness. Par exanp la, pe pran boukou letan pou rod ou nimero sasi, ou nimero moter. Fer bann lotomobilis la fini trouv zot nimero moter, nimero sasi. E nou tou kone, sa long mwa ki mo dir li kare kare, pa ti ena tes avan ki dan lepase. ti ena zis enn shaking hand operation dan linter. Tourne, l'ICAC ankor pe fer lanket lor bann nonb veikil ki pa finn vini gagn fitness. Enn lanket interminab. Mwa, mo pou laprivatizasion, me mo dir laprivatizasion, li bizin sur tout Lil Moris, pa zis trwa konpagni. Sa bann konpagni, sa bann garaz ki fer ou servicing regilierman, ki get ou veikil regilierman, ki fer nou pe introdwir enn manuel kot ena dan ou veikil tou reparasion ou fer. E la, kan nou pe ale pou gete, kan ou sanz ou patin, ki patin ou mete, kan ou fer tel loperasion, kan ou fer ou dernie servicing, lanpoul, et cetera. E pena personn, e mwa ki mo dir dan kelke minit. La, bann-la pe pran 15 minit elektronikman, dan 15 minit pou check enn veikil. Mo dir, li pa sifizan sa, mwa. Kan zot dir ou patin pa bon, frin pa bon, zot pa pe kapav dir ou sipa ou patin fini, tanbour inn gagn bate, delwil pe koule, dir ou patin pa bon, ale. Me boug la, li sorti sipa Pamplemousses, li vinn Cassis, ki li pou fer aster la? Kot li pou ale? E mo dir li, dan 1 er tan to bizin come back. Sa lake ki ena aktielman la, lake la pran depi lot kote, al pre pou zwenn Caudan. Sirtou ki nou pe abord sa aspe de la soz la, si nou kapav dir laspe mekanik, selon bann informasion ki nou pe gagne, bann nonb de veikil ki pa pe gagn fitness, li an os. Bann veikil la pa apt, bann examinater tro sever, se enn severite zistifie. Ki konsta a porte a sa? Kone, le sif ofisiel ki inn kominike par la NTA, lane dernie ti ena 0.4, 0.4% lor 175 000 veikil ki pa ti pas fitness. Dan sa premie semenn la, li vinn 10%. E la, bann ofisie NTA pe dir bizin rigoure, e sa pou anpes aksidan. Ki enn long deba. Long deba lor sa zafer aksidan la. Parski se pa vie veikil ki fer aksidan, loto nef ki fer aksidan, lavites ki tue, e ki pe arive lor bann larout ki pa bon, bann black spot area, lalimier, enn long deba. Me mwa, mo per ki sa 10% la, dan le prosin zour, kouma bann la gagn drwa fer ou fitness, sa bann dimoun ki dan bann sant fitness la, ziska ler zot pa gagn Pou bann operater la, mem zot bann travayer kapav fer. La. E sa, si sa sorti 10, vinn 25, 30%, ki pou arive? Hein? E kot NTA so kontrol pou ete? La, ena plas, inn dir mwa, ena zis 10 zour pou store so bann demann lor kamera. Be sa, zordi, bann zafer lor kamera, li bizin enn bann ane sa. Li normal, 1 an, pe donn fitness pou 1 an, de bann ane. Li bizin ena. Mintnan, eski sa li pou direkteman aksesib a la NTA? Savedir, bann gran ofisie pou kone ki pe pase. Ki bann dispozision pe pran pou pena corruption opportunity? Sa extreman inportan, parski nou tou kone, ena bann ofisie inn sispann dan NTA presedaman, e kot ena sa kalite tranzaksion la, kapav ena bann probabilite, semenn avan mem la, ena enn dimoun inn donn 100 roupi. Alor, nou bizin, kan zanfan la ne, vaksinn li kont sa viris de koripsion la. Alor, se tou sa bann pwin la ki ti bizin vini, me malerezman, mo konpran bann ofisie NTA, se enn zafer zot pa pe kapav zere, e mwa ki mo dir zot ti bizin pa zere mem, la inn gagn, kouma dir, trwa latet, dir port sapo la. Mo dir non, pa zis trwa, bizin donn 20 dan kat kwin Moris. Ena bann garaz ki kapav upgrade, bann garaz ki bien apropriye, zot ki gagn zot veikil regilierman, trwa fwa, kat fwa, sink fwa dan enn bann ane, lezot done avek mem nonb dekipman kouma ete dan sa trwa sant la. E dimoun la, zordi kan ou bizin vinn plenn lesan, ou bizin amenn ou gard-manze. Ou pas enn zourne, lakalver, lake, e sa li pa posib. Pe soulign plizier pwin, ou pe soulev plito plizier pwin interesan, Zaid Amian, me ena plizier oditer osi ki pe anvi intervenir. Taler la, nou ti ena Yash ar nou ki nou ti perdi. Yash ki de retour an lign avek nou. Yash, bonzour. Wi, bonzour, bonzour tou nou bann oditer e bonzour tou misie ki lor plato. Mwa, seki mo anvi fer resortir, se ke le 400 roupi, li vreman ser pou boukou fwaye morisien ki ena enn loto. E kan ou pe dir pey 400 roupi, se pey, kouma dir, li pe rod dir ou sa fitness la. Ena boukou vie loto ki kapav gagn fitness. Me selman, kan ou al laba, tou kalite lay zot vinn tire ar ou, tou kalite mansonz, tou kalite zafer zot vinn dir ou ki, kouma dir, indirekteman, kouma dir, li pe rod enn lamone ar ou. Me li pa bon. Savedir, kot nou arive zordi, li pe rod dir ou bann dimoun ki gagn duty free, bann la mem ki gagn drwa roul loto, parski bann la zot loto, zot duty fini ant 5 an a 7 an, e zot pa pou al fitness pandan sa 5 a 7 an la. E li pe rod dir ou bann dimoun ki ena enn vie loto ki kapav fer so deplasman, li, li pa gagn drwa roul enn vie loto, li. Me mwa, mo anvi fer enn resorti ankor enn fwa. Tou nou bann fwaye, nou bann frer, ser morisien pe kontribie pou gagn enn bon larout, pou gagn enn bon servis. Pe peye dan lesans, bann isi laba, nou pe pey tax, pou nou gagn enn bon semin. Me ki arive kan enn semin li kase e nou loto andomaze avek sa semin la, nou pe pey lasirans, nou pe pey fitness. Me ki arive kan nou loto andomaze avek semin ki pa'nn repare, toukour pou trouve CWA pe fouy semin, semin fek koltare, pe refouye, pe rekoltare, pe refouye, ena gro gro trou, plizier plas dan Moris, dan bann semin, e avek sa bann gro trou, bann semin ki pa bon, nou loto pe gagn problem. Me sa, kisannla pou refund nou? Kot nou al tir kas pou repar nou loto? Se gouvernman bizin donn nou kas indirekteman, parski nou, nou pe peye pou sa servis la. Nou pa pe gagn sa servis la kado nou, nou pe peye pou enn bon fasilite, e lerla, ou vinn dir mwa, mo bizin repey 400 roupi. Mwa, lor fitness. Si mo pa gagn fitness, savedir mo'nn perdi mo enn zourne travay, mo'nn perdi mo 400 roupi, mo'nn perdi mo larzan lesans, re mo bizin al met enn randevou ki li kout mwa 200, 300 pli ser. E se sa ki mo anvi. Mersi. Mersi boukou pou intervansion, Yash. Mo panse Yash inn emet enn lopinion ki insit nou a fer enn refleksion lor la, Zaid Amir, me nou pou revini avek bann eleman de repons zis apre sa kourt poz la. Bann oditer kapav kontign telefonn nou lor 213 77 77. Leve Moris. Avek Sam Lowe. Top FM, where it all happens. 9 heures passées de 34 minutes sur les ondes de Leve Moris. Avek Sam Lowe. 9 heures passées de 35 minutes sur les ondes de Top FM, ou à l'écoute de l'émission Leve Moris ce matin. Au micro, Mervyn Beaton pour vous accompagner et comme co-animateur de l'émission, Zaid Amir, président de la Dealers in Imported Vehicles Association. Avan lapoz, Zaid, ti ena loditer Yash ki'nn poz plizier kestion. Li'nn koz lor infrastriktir larout, li dir ki partou zot bizin peye mem, e li, li panse ki bann otomobilis pa ti bizin peye pou bann test de fitness. Bien sir, mwa, ki mo panse avek le nomb ki nou peye dan road tax, tou, 3500, 4000 roupi. Enn ti loto 1000 cc pey 3500 roupi road tax par an. Enn veikil ki enn tipe plis pey 4000, lot 8000. E mintnan, nou pa bliye, seki bann nou peye a lapomp, savedir sak lit lesans ki ou aste lor filling, ou pey, se pa 2 roupi 50, 3 roupi direkteman. Kan nou get lasom ki bann otomobilis kontribie dan sa pei la, ou kan get le koltar ki fer sak lane, se inkrwayab. La, si ou poz kestion, pandan lane la ki'nn koumanse zanvie, out pe termine, konbien kilomet koltar inn refer? Pena. Ou kapav kont lor ledwa. Alor, e larout, nou tou kone bann larout ki kantite andomaze avek lapli, et cetera. Li bizin enn refeksion permanan. Savedir permanan, enn lekip. Me malerezman, dan Moris, sa polisi ki, kouma dir, refer linfrastriktir piblik la, pena sa. Enn zafer ki mo bizin fer atansion osi, fer bann otomobilis, sa bann norm ki bann inn mete la, se dan bann pei kouma Malezi, Singapour e ot. Sa bann norm la, dan sa bann pei la, ou pou trouve mazorite veikil ena mwins ki 10 an. Parski bann gouvernman ankouraz ou, apre enn sertenn period, donn ou bann rebate pou ranplas ou loto. Alor, isi, nou ena bann loto, par exanp, permet mwa sit bann mark, bann Toyota EI 90 kan ou pe roule, bann Nissan B12, kamion Bedford G6 ki so ranplasan pena, parski nou enn pei agrikol, ki al tir kann lor montagn. Alor, sa bann veikil la, demin, si nou aplik sa bann norm la, zot pa pou pase. Eski sa bann veikil la pa bon? Non, zot bon, zot fer zot prev, e mwa, mo per, mwa. Mo per ki tansion pe esey eliminn sa bann vie veikil la, pou ki, dousman, dousman, bann dimoun ki pa pou kapav afford, pou bizin retourn swa lor bisiklet, swa dan bis. E sa, nou bizin fer boukou atansion. Nou ena kelke zapel ankor an lign, Zahid Amir, Nazir ki avek nou. Bonzour, Nazir. Wi, bonzour, Marvin, e bonzour, misie Zahid Amir. E felisitasion pou sa plato la. E mwa, personelman, lor sa radio la mem, mo ena enn gran konba kont sa privatizasion de fitness la. Nou'nn kas nou lagorz dan Leve Moris, dan tou bann emision. Me misie Nando Bodha, li'nn fer lasourd orey. Ou kone ki mo sagrin zordi, enn institision kouma sant fitness, ti pe amenn par milion dan lakes gouvernman. Enn de bann rar institision kot ti rantab. E misie Nando Bodha inn fer koumsa, li, be mwa, mo propoz li, al privatiz NTA Vieux Cassier osi. Kifer li pa fer sa? Konplet li, konplet sa privatizasion la. Ok? Aster, mwa, mo dir kouma se an tout ilegalite ki bann sant la pe opere. Parski pa ankor amand lalwa, Road Traffic Act pa ankor amande. Me kouma kapav zot al de lavan koumsa? E kareman, pou mwa, se de konfli dintere. Pa kapav bann konpagni bis pe gagn sant fitness, bann konpagni kamion pe gagn sant fitness. E nou, nou gagn konprann zafer la. De bis. Montre mwa enn bis lor lari kot pa fimizenn, kot pa lor sa bann lafime nwar la. Non, ou trouv laplipar bann bis. Alor la, ki vinn dir, se fer sipozeman bann bis ki Plaine-Lauzun, zot pou al fer zot tes dan enn lot sant fitness, bann kamion ki dan Laventure, pa zot lot sant fitness. Me sa, nou pran dimoun pou inbesil, ant bann fitness, sant fitness, pa kapav fer bann aranzman sa. Fasil sa aranzman. Aster lot zafer ankor. Parmi bann kriter ki pe teste, se lalignman, setadir fo paralel. Misie Zahid Amir, mwa, fer koumadir, mwa, mo zanfan lematin, mwa fer fo paralel, mo asire ki mo masinn korek. Depi mwa sant fitness, mo rant dan bann trou. Mo paralel debalanse. La ki pe arive la? Mwa, mo dir, avan zot aplik sa fo paralel la, chek bann fo paralel, misie Nando Bodha ti bizin regle tou sa bann problem lor larout la. Sa ki pli inportan, pa kapav nou, nou pe kontribie dan lesans, nou pe kontribie dan TVA. Mintnan, aster ou la, infrastriktir pa korek, se les à désirer, mo trouve ou pe met lasari devan labef. Mo terminn lor la. Sa 200 roupi la, ki dir ki sa pou redwir la. Me kareman, nou pe pey sa indirekteman. Se gouvernman ki sibsidiz zafer la. Se kareman inposib. Me mwa, mo dir, ki mo ti propoze, mwa, ti kapav ena bann sant fitness prive, me ti bizin ena bann sant fitness piblik osi, lerla ti pou ena konkirans, e finalman, kisa ti sort gagnan ladan? Se bann otomobilis. Me misie Nando Bodha, mwa, mo dir ou fransman, sa pou fer sa gouvernman la bese an popilarite, e sa pou kout tre, tre ser an 2019. Mersi boukou, misie. Zaid Amir, Nazir inn koz lor ilegalite ki, selon li, bann sant la pe opere. Mem si bann ofisie de la NTA ki pe fer bann tes la, eski se touzour legal ki zot, sa bann sant de fitness prive la, zot opere? Non, mo fer resortir bien, mwa, mo gagn lokazion sa semenn la a Plaine Lauzun, Laventure. Seki le gouvernman aktiel, la NTA, pe servi zis linfrastriktir de sa bann sant la, zot laparey, se bann la ki pe sir ou fitness. Dayer, si ou al Plaine Lauzun, pou trouve le sistem ankor touzour kouma ti ete lansienn. Enn sel lakes, NTA, fonksioner la pe servi so ti karne, resi, lake interminab, e kan ou fini pas ou fitness, ou revinn fer lake 1 er tan pou gagn ou papie fitness. Laventure osi parey, ou gagn bann ofisie NTA ki a lakes, ou gagn bann ofisie NTA ki pe issue bann zafer la. Zis bann la pe servi laparey la, laparey la pe servi e sou bann sipervizion bann inspekter de la NTA. Fode sa lalwa, sa bil ki dan parlman la, li pase, li vote, li assent par le prezidan de la Repiblik, pou ki bann la gagn lisans. Mo fer li bien, bann la pankor gagn lisans. E sa bann dimoun ki bizin sign sertifika fitness la, dapre bann la, le bil ki ena la, fode le komiser de la NTA donn zot osi lotorizasion pou kapav signe. Alor, a se zour, li koumsa, bann la pa pe fer, zot pa an operasion, zis sant la. E la, Nazir fer mwa rapel enn zafer extrememan inportan. Se mwa, mo ti a kontan pou transparans, sa bann kontra la rann piblik. Plaine Lauzun, gouvernman donn zot later. Leta vinn konstrir. La, me vinn dir mwa donn zot later, sibsidie zot tou. 200 roupi. Forest Side, SGS, parey. Donn zot later, donn zot preske monopol, drwa, e sibsidie zot. Me, kouma dir, sa lepep la vinn enn vas ale, vreman. E lor la, mwa, ki mo krinn, se ki si sa norm la, li vinn 10, 25, 30%, olie 175 000 veikil par an, li pou vinn 250 000 veikil par an, be lerla, li nepli enn servis, li pou vinn enn zafer zis profi. E la, sa bann tes ki bizin fer dapre le norm ki ti bizin, li pa bon. Mwa, par exanp, mo dir li kare kare, sa plas Plaine Lauzun la, lotorite ti gagn lokazion an or pou nepli ena tes dan Plaine Lauzun. Pou aksed dan sa plas la, li tre difisil. Zordi, ou ena 500, 1000 veikil ki bizin vinn la par zour. E sa ti bizin, mwa, mo ankor poz enn kestion. E mwa, mo atann ki sa bann ofisie ki travay lor dosie la vinn dir li piblikman pou ki rezon pa'nn kapav swiv akote ar nou La Réunion, Lerop, lor sa dosie la, kot fitness fer par bann garaz ki bien upgrade dapre le norm ki etabli. E la, pa ti pou ena trafik lakonzestion routier, ou pou ena enn karne ki fer li, enn kamera sa bann garaz la, mo pa bizin sit non, ena bann garaz dan sa bann pei la, ki ena bann norm etabli, inkrwayab, inkrwayab, tre bien. Alor, li get mo veikil pandan tout lane, kifer li pa kapav issue enn sertifika fitness? E se enn deba ki mo invit ninport kisannla, ninport ki mama, atraver lapres, lodio, nou koze. Taler nou pou revinn lor sa pwin la, Zaid Amir, avek kelke kestion pou vou. Nou pran pou toutswit enn lot apel, Lal ki avek nou. Bonzour. Bonzour. Bonzour, bonzour, bonzour. Alo? Wi, nou pe ekout ou an direk, wi. Ou kapav. Premierman, mo ti pou dir enn zafer, sant fitness prive pa ti bizin ena. Parski, ou kone, alo, ou pe ekout mwa? Wi, wi, wi. Kone, kan ti fer kanpagn an 2000, sa 2014, bann la ti kritik sant fitness prive. Korek? Me zordi, mem kouma Baudin pe vinn avek sa sant fitness la. Ou kone, misie Baudin, so lintansion pou eliminn bann vie vwatir. Me si ou anvi eliminn vie vwatir, bann dimoun ki pe roule, savedir, ou kone, savedir ou bizin donn li incentive pou li aste bann masinn nef. Parski enn fitness, enn masinn nef, li 5 bann. Me sepandan, mo krwar li pa konpran realite Morisien ki mem pe, kouma enn kamarad finn dir Bedford. Ou kone Bedford, finn tir kann dan lakoup, kouma pou donn li fitness? Sa bann masinn ki dirab sa. Mwa, mo panse fitness prive, li pa ti bizin ena. Kouma mo pe dir, bann garaz, kouma Amir pe dir, garaz vremem ti bizin donn fitness parski ou check ou masinn. Ek deziem zafer. Bon, realite Moris, enn zafer ki fer finn donn sa konpagni bis la, sa fitness la, parski ena bis, sa misie ki ti, sa lavantir la, pa ti bizin done. Ou kone plan lezot kouma difisil pou al pran enn fitness gramatin, sa larout la bloke. Mwa, mo dir, ti bizin sant fitness pre dizenn, dan tou kwin, dan sak distrik. Se la, nou ti pa, ek sant prive pa ti bizin ena, misie Amir. Parski sa, mo kone, misie Boda, mo pe dir, li pa konpran realite mizer dimoun li. Sa misie ki ti, Mersi. Ah, mo krwar nou perdi la, me nou konpran so pwin. Nou ena enn prosin apel an lign, se Sailesh ki avek nou. Sailesh, bonzour. Bonzour. Bonzour, an direk sur Top FM, nou pe ekout ou. Wi, wi. Bon, mwa, mo ti pou demande, get sa. Ena boukou loto pe gagn problem pou al lor fitness, et cetera. Bann vie loto. Bann ti dimoun, dimoun klas mwayenn, pe rod sanz loto pou aste enn loto Ricon. Kifer gouvernman inn ogmant tax lor loto Ricon dan bidze? Pe protez piblik oubien pe protez loto nef? Sa mem tou mo ena pou demande. Mersi. Mersi pou kestion, Sailesh. Avan nou aport enn eleman de repons, nou pou mark enn ti poz e nou revini zis apre sesi. Vos appels, nou rapel zot sur le 213 77 77. You Are the DJ is brought to you by Mauritius Telecom. Salut à tous, c'est Ryan. Retrouvez-moi tous les soirs entre 19h, 22h pour votre émission que vous aimez tant, You Are the DJ, powered by Mauritius Telecom. Wi, ou anvi fer plezir lafami, ou anvi fer plezir ou mem, ou anvi ekout enn ti sega, enn ti Bollywood, enn ti remix, enn ti romantik. No problem. Tous les soirs, 19h, 22h, You Are the DJ, powered by Mauritius Telecom. You Are the DJ is brought to you by Mauritius Telecom. Serving Mauritius. The fastest growing online media, topfmradio.com. Top FM, Top FM, Mauritius. Leve Moris. Avek Sam Loup. 9 heures passées de 49 minutes sur les ondes de Top FM. Nou pe abord la dernière partie de l'émission Leve Moris, ki nou rapel zot, c'est une émission d'opinion et de suggestion pour une meilleure île Maurice. Aujourd'hui, sur le plateau, pour animer l'émission, au micro, Mervyn Beaton, et à mes côtés, pour co-animer l'émission, Zaid Amir, président de la Dealers and Importers de Vehicles Association. Nou ena plizier apel ankor an lign, Zaid Amir. Nou pran kelke apel avan d'apporter une conclusion à cette émission. Pierton, ki avek nou. Malheureusement, nou perdi Pierton. Satish ki avek nou. Satish, bonjour. Satish, bonjour. Malheureusement, Satish ki nepli avek nou, e nou gagn, avan sa poz la, Zaid, ti ena Lal ki ti intervenir, li'nn kritik les centres de fitness privé mem, li'nn dir ki lobzektif se d'éliminer les vieilles voitures. E taler la, nou ti pe koz lor sa kestion de ki bann loto, dezorme bann loto nef, zot pou fer fitness dan 5 an olie 7 an. E ainsi, se nonb de veikil ki pou bizin al fer fitness, li pou ogmante definitivman. Se pa enn mezir, kelke kelkepar pou amenn plis kas dan sa bann sant la? Kone, mwa, mo gagn linpresion e preske konfirme ki ena enn nouvo konseye ki vinn dan Minister Infrastriktir Piblik, ki zordi, mo kapav dir ou, pandan kelke tan ki li la, li pa'nn resi amenn nanye pou diminie aksidan lor larout, e li pe pran enn direksion tre difisil, grav kont bann otomobilis. Mo sir e sertin limem ki'nn etabli sa bann norm fitnes la. Se li ki'nn dir sa wit pwin la. Dezieman, se limem ki pe konsey le minister pou fer bann kiksoz ki ziska zordi pa amenn rezilta. Parski li, li pe krwar ki bann veikil ki pa, ki responsab aksidan. Kan li toutafe lekontrer. E se bien limem ki pe dir ki nou veikil 7 an bizin vinn 5 an. Alor, misie la, misie Raymond, malerezman, nou pa gagn li dan enn deba. Mwa, mo invit li dan enn deba, kot nou kapav vini, nou diskit so bann pwin ki li pe met an viger e ki li pe eskonte kom rezilta. Apre, azordi, nou gagn boukou exper vini dir bizin fer sa. Bizin kan nou met enn zafer, ki nou pe vize, ki target. Malerezman, mo trouve depi sa kelke mwa ki li dan Moris la, olie le nonb aksidan fatal inn diminie, pe ogmante. E kan li dir ou, premierman, li pa kondwir dan Moris, savedir li pa konpran Moris. Malerezman pou li, La Réunion, volan agos, li bizin pran boukou letan pou konpran adrwat. Black spot area, enn mo angle, mo gagn linpresion li pa konpran mem. Vizit dan bann plas ki bizin fer an plin zourne, kouma mwa, se enn ti lexanp. Avan mo vinn koz avek ou, mo'nn al vizit Autocheck, mo'nn al Laventure, dan le premie zour de la semenn prosenn, mo fer mwa enn devwar Forest Side. Mo zwenn dimoun, mo koze, nou gete ki bann zafer, mo pa zis kritike, mo propoze. Me malerezman, azordi, apre bann konseye avan ki nou finn ena, ki mal konsey sa minister la, ou gagn enn lot dimoun ki pa konpran mem le kontex Moris, pe amenn sa bann norm la, inn propoz sa bann norm ki pe etabli la. E la, kan nou pe koze, kan mo pe koz corruption opportunity, parski mwa, permet mwa dir, mwa enn dimoun ki kont koripsion. Dan mo latet, ena kiksoz ki mo dir la, koumans fatig mo latet. Sa konpagni ki gagn linfrastriktir Plaine Lauzun, enn sister company de EBS, enn MSI building ki lwe par la NTA Acacie, apartenir a mem konpagni, sister company, e sa mem konpagni dan limobilie finn fer enn gran batiman dan sant Port-Louis, e mazorite bann biro gouvernman ki pe lwe so infrastriktir. Mo pa kone mwa, mo ena dout. E si sa bann dimoun la ki gagn tender, ki kone kan pe pas sa bann kiksoz la lor tender, e tender la vinn beton. Alor, e lotomobilis, tou sa bann kestion la nou res poze. Eski, par exanp, pou vinn Cassis, azordi nou kone, ki se swa pou vinn pey road tax, ki se swa pou al fer fitness, tou sa la ki nou kone ki kantite problem li poze. Ou pe evok koripsion, petet konpletman an fin demision, nou pou vinn lor enn kestion lor koripsion. Nou rapel skandal ki ti ena a la NTA, me la nou pou pran enn dernie apel, Samad, de dernie apel, apre Samad ki avek nou. Bonzour, Samad. Alo? Samad n'est plus avec nous, peut-être un autre appel. Krishna qui est avec nous. Bonjour, Krishna. Bonjour, monsieur, tout ceci, c'est partout, c'est tout, monsieur Zaid Amir. Nou ena enn misie apel misie Ben Dipili a lepok, ti dir zafer speedometer la, avek lapomp dife. Sirtou mwa, vinn lapomp dife, ti lager sa, misie Zaid Amir. Seki pe arive, ki ena 400 000 lapomp dife ki expire. Bizin dir bann misie la, kot nou pou al gard sa, parski bizin aste enn kontravansion si ou pena. Voilà, gard ek check sa, expire, bizin kontravansion. Sa, misie Zaid Amir ti lager, lager pou sa. Mo pe met sa dan mo glove box, e li pe pran plas. Mwa, seki mo ena pou dir, sa mem, apre mwa dakor ek misie Zaid Amir, tou seki li dir, li ena rezon. Mwa, mo ena 50 an lexperyans dan kondir, mo licence ofisiel depi 66. Mo kondir kamion, mo kondir tou, mo kondir kamion Bedford, mo tir kann dan karo, tou sa la. Me mo pa konn, mwa, aktielman, mo ena enn loto 110, kouma misie Razia fek dir, enn Toyota 110, li mem fami ek bann 90 la. Li osi bon ki bon, mo gard sa, pa dir mo ti zanfan, apre mo madam, se sa, mo loto mem ki mo okip li. E sa pou al lor fitness pou fer, mo sir. Mo, se tou seki mo pou dir. Mersi boukou pou intervansion, Krishna. Lor speedometer, lapomp dife, petet Zaid Amir pou donn enn eleman de repons. Nou pran Samad ki de retour avan. Samad, bonzour. Wi, bonzour. Mwa, seki mo pou dir, sa, mo pe ekout lemision, sa kantite konplint ki ena lor sa proze la, mwa, mo dir le gouvernman, li so devwar pou li vinn lor Top FM, pou li explik nou, le piblik, kifer li pe al delavan avek sa. Li pa posib ki otan dimoun pe fer bann sizestion konkret e fer bann konplint zistifie, ki zot ki koz latransparans, et cetera, zot pa vinn devan. Se enn proze de Navin Ramgoolam, me mintnan zot ki pe exekit li. Me pou termine, pa vinn dir mwa se enn kontra an beton, ou'nn kapav rezilie kontra Betamax. Ou'nn kapav lev an BAI. Me sa ti komeraz la, keski se? Me seki boukou pli inportan, pa vinn dir nou komie ou ti pou perdi, komie ou ti pou peye si ou rezilie sa kontra la. Vinn dir nou, vinn explik nou, donn nou sif alapwi, komie nou, le piblik, ti pou perdi, nou pou perdi an reveni. E sa 200 roupi ki ou pe done anba latab la, se ki nou ki pe pey sa. Pa vinn dir nou ki li pa finn monte. Li'nn monte, inn sorti 400, 1600, pou lemoman, ou kouma lera, soufle, morde, ou pou pey li sou latab, demin, ou a fer nou peye. Mersi. Krwar seki Samad pe rod dir, se ke la, pou lemoman, gouvernman pe sibvansionn li, me apre, le kou, kan pou ena enn os du kou de la vi, sa kou la, li pou transfere o konsomater, o zotomobilis ki pou bizin asim set os de fre, Zaid Amir. Mo totalman sirpri pou aprann atraver ou ki gouvernman pe sibsidie sa par 200 roupi. Savedir mintnan, inn gagn later, de parmi sa trwa la inn gagn later, gagn kontra, trwa, zot pale de, bann la pale enn katriem la, hein. Zot dir ou, fode pa ena enn katriem. Trwaziem, zot gagn sibsid. Bann ere sa, hein, bann ere. Bann ere di presedan gouvernman e ki le gouvernman aktiel lese. Kamarad Krishna inn koz Misie Ben Tipile, lapomp dife. Sa, zot rapel, mwa, lor emision isi mem, mo finn dir ki lapomp dife, li pa apropriye pou bann loto dan Moris. Lapomp dife inn exploze, inn met dife dan loto. Pena plas apropriye pou gard li. Malerezman, so bann konseye, Raymond, et cetera, pankor kapav pronons zot lapomp dife. E 400 000, Minister Lanvironnman, Misie Wong ki pe ekoute la, Minis Wong ek so bann ofisie, propoz ki manier pou dispoz sa apre so dat expirasion. E mwa ki mo dir bizin arete sa. Lapomp dife, li spesifie dan lalwa pou sertin veikil. Me tousala, se pir biznes. Vintage cars. Vintage cars, ki pou arive? Gouvernman enn kote ankouraz dimoun pou amenn enn loto ki plis ki 30 an, pa pey tax. E sa bann veikil la, sak wikenn, preske dan sak mwa, ena bann expozision kot bann zanfan, lafami, kontan. E bann dimoun ki ena vintage car, zot pa gard enn vintage car pou roule sak zour sa. Gard enn vintage car dan lakour, kan enn festin, enn exhibision, enn ti maryaz, ki ale. Ki pou ariv sa bann vintage car la? Mintnan, tou sa lalwa ki zot inn travay la, kan mo poz kestion, eski zot ena enn lalis tou bann veikil ki include lor total loss? Dir ou, aster la pe get regleman avek SLO. Eski zot ena enn lalis bann veikil ki sak semenn vande dan bann auction, kot bann konpagni lasirans dir inn seriously injured, seriezman afekte par bann aksidan? Sa bann veikil la, tou le mwa, retape, refer, al NTA, gagn fitnes. Eski sa bann lalis, sa bann loto la, zot ena enn lalis? E nou kone, la, resaman, ki kantite bann veikil ki Horsepower ti cancel, retourn lor larout. Alor, kan nou anvi met lord, bizin met bon lord. Pa bann lord zis enn kote, kot pe tir dile avek bann otomobilis. E mwa, mo dir, mo invit Misie Raymond personelman, oubien ninport kisannla ot o minister, vinn dan enn deba. Isi, dan enn pei sivik, sivilize, dan enn deba, nou asize, li explik lapopilasion kifer li'nn fer sa, ki pe ale. Me selman permet mwa dir, mo dakor, mwa, ki NTA pa ti kapav kontign issue papie fitnes. Mo pa pou dir fitnes, mwa, tes. Parski li pa kapav lotorite issue sa papie la. Me selman mwa, mo dir, bizin ena 20, 30 garaz upgrade ki fer sa dan kat kwin Moris, kot sa dimoun la, li al fer so servicing, so maintenance, regilierman, sa garaz la pran so responsabilite, parey kouma dan bann pei eropeen, avek enn karne apropriye dan sak veikil. E la, Zahid Amir, gouvernman, li'nn fini al de lavan avek sa privatizasion de sant de fitness la. E mintnan, be, ki sitiasion, kouma pou fer pou kontrol sa? Eski ou pa panse ki gouvernman bizin pou li demokratiz sa sekter daktivite la davantaz, li pa bizin kontigne les bann sant de fitness piblik opere, ensi lakonpetision osi li pou kapav pli senn e lapopilasion osi li pa pou et viktimize? Ki ou panse? Dayer, Rodrig e Agalega, nou kone pena sant fitness prive laba, bann veikil la, zot fer bann tes dan bann sant piblik. Vwala. Nou'nn kouver Lil Moris. Lil Moris la, bann-la inn dakor ki ou abit Curepipe, ou kapav fer ou tes Laventure. Me Rodrig pa finn pran konsiderasion. Kone, sa bann, se larezon pou lakel mwa, kan mo koze, mo dir sa bann exper kan get sa la, zot pa kone Rodrig pa ret lor map Moris. Zot pa kone. Kitfwa Misie Raymond pou bizin al aprann ki Rodrig form parti dan Lil Moris avek Agalega. E ki lobzektif prinsipal privatizasion de sant de fitness? Se konbat lakoripsion, me olie de konbat le sistem de lakoripsion ki'nn instale o fil de zane, nou'nn tourn nou ver laprivatizasion pou, kouma dir, enn quick fix. Wi. Kone, mo donn ou enn lexanp kot lotorite pa kapav fer kiksoz la, li cancel li. Mo donn ou enn lexanp tipik. Apre laksidan Beau Songes. Apre laksidan Beau Songes, ki ena fatal. Dan enn veikil ki nou apel li dual purpose. DP. E le gouvernman avek la NTA desid pou ban dual purpose veikil. Zordi nou pe koz peti antreprener, nou pe koz bann ti dimoun ki bizin fer lekonomi roule. Kone enn dual purpose veikil, se ou aste enn van, ou servi li dan ou biznes, dan ou lantrepriz, fabrikan ou matier premier, dan wikenn, dan lapremidi, avek sa banket ki aryer la ki kapav rise, e ou al promne avek ou fami, san ou staff. Dan Zapon, kan ou dir bizin tir sa kousin deryer la pou kapav rant dan Moris. Zapone riy nou, dir koumsa, kan se la, dir mwa koumsa, eski nou ena petrol dan Moris, oubien nou ena lor? Alor, bann fonksioner dir ban, DP, fini. Alor, zordi, nepli ena bann van ki bann dimoun kapav servi li a doub esian. Alor, parey kouma la, pou mwa, dan mo lide, pa ti ena okenn dout ki NTA pa ti kapav kontign fer sant fitness. Parski li ki bizin kontrol bann veikil la apre. E pa ti ena mem tes. Me mwa, mo redir zordi, ti bizin donn sa 30 konpagni atraver Lil Moris. Apre, si koripsion li existe dan le piblik, pena okenn garanti ki li pa pou existe dan le prive osi. Se larezon pou lakel mwa, mo dir sa ti bebe ki pe ne, ena zis trwa la, la. Bizin vinn 10, 20, 30 la. Fer, la, mo fer enn lapel a komiser NTA. Parski li ki pou ena pouvwar dapre bil la. Avan li donn lisans sa bann dimoun la, ki pou kapav sey sa bann fitness la dan le prosenn semenn, dir zot fer enn lafidavit, deklar zot avwar. Deklar zot avwar, parski atansion, dan kelke mwa, kelke semenn apre, nou trouv zot pe aste kanpman kelkepar dan Lil Moris. E sa, li pou montre nou ki ena trwa nouvo sant fitness inn vini, be, inn fer li koumsa, parski demin, mwa, mo pou avek bann kamarad pou miltipliye li, pou fer li vinn 10. Parski kan li vinn 10, sa la ki pou gagne. Pou ena servis la dan kat kwin Moris. Mwa, mo redir seki trouv Plaine Lauzun la pou bizin delokalize, pa kapav dan enn plas nevralzik parey, e sa bann exper pa'nn trouve, bann exper ki Leta pey par milion, e kalkile enn dimoun res Rivier Nwar, kot li bizin ale? Alor, nou pe koz rezionalizasion, me kot sa bann exper la pa pran sa bann soz an konsiderasion? E la, kan mo esey koz sa, sa trwa la pa le tann ditou, ena enn katriem. Koumadir zot, sa trwa sant fitness la, zot kontra avek fason fer, zot pou vinn dikte otomobilis la ki bizin fer. Kwa ki l an swa, Zaid Amir, se enn size tre, tre interesan. Letan inn al tre, tre vit. Li pa aret la, sertennman pou ena dot devlopman nou sir. Kwa ki l an swa, li itilize larzan piblik pou peye bann operater prive, li pou provok sertennman touzour de mekontantman. Nou atann, nou gete ki pou arive aster. Pour l'instant, là, tout de suite, je vous dis merci d'avoir été à l'écoute de cette émission Leve Moris. Merci aux auditeurs qui ont appelé et merci à vous, Zaid Amir, d'avoir participé à l'émission. Merci beaucoup. Leve Moris. Avec Sam Lowe. Top FM. Top FM. Mwa mo kontan foutbol, foutbol, la, la, la. Me wi, parabol fer mwa kontan. Top FM, where it all happens. Serving Mauritius. The fastest growing online media, topfmradio.com. Top FM, Top FM, Mauritius. Top FM, where it all happens.